Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Motho motle dumela ngwaneso lenaneo ke la makgulong a matala ka jeno ke Sontaha bekena a kontumelle hle mebile o be le nna ha re nka leeto le matla la tsatsi le leholo ka jeno kgwedi hlola matsatsi a 24 ha o hola ko la ka letsakatla o le mahlonolo hola o bo hole ke bele hape hona ka jeno ngwaneso ka ngwana ya fihlileng ke re morena o motle ha ke a o lebala wena ya neng a keteka dilemo le dilengwana o dula le moratuwa wa hao khotso ha ya tela penla hao nka o lebala jwang ya rekileng koloi e ntjha nka o lebala jwang wena ya kenenga o ke bona ntlo ya hao ka mo ile ntle ka tenga khotso ke a leboa modimo ke eo ha hona ntwentle bophelong ha hona ntwentle kwano lefatsheng mona hore ha o le hao e be khotso e be thabo fela ha o le lapeng o le hahawa
motho e motle ho be monate ha o le teng ha o fihla o amohelwe ka diatla tse mofuthu ke bela ke etsa kopo o seng hona nanong la makgulong a matala ske wa bontsha bana mehlolo o seke wa bontsha bana mehlolo o seke wa bontsha bana ntho eo ba kekeng ba e lebala maphelong a bona ke a o kopa o seke wa bontsha bana ntho tse swabisang lelapa la hao ha e seke ya ba lelapa la ntho tse swabisang tse hobosang motho e mong ntho e tenang haholo ka o ela dintho wa tswa o ela dintho o palama dintho fela wa tswa ha o ela dintho o kena le nthong tse o tsebang hore ha di o tshwanele tse o tsebang lore tsena a se dintho tseo ke di batlang man tloela o ela dintho hodimo man tloela o kena le dintho tse kore a kotswe mono etswa ska phaphela dintho a tswa hona le mothemeng re ha kena dinthong yena jwale e be mafura jwale re ha kena dinthong e be mafura o kile bona hore ha o ka kopanya metsi le mafura tla dula ka hodimo gore fumana yena se ile mafura jwale e se ile yena ya tsamang ka hodimo ka mona e se ile yena jwale fish oil motho a iphetotse fish oil ska etsa ntho tse jwalo belo le a fela thota isale wena o kene jwale ka lebelo le matla nthonye e itsang hore le lwane le qabane lapeng la hao jwale o kene ka lebelo le matla o fetwile jwale fish oil jwale o ka hodimo ka mona fetwile jwale oli ena ya ditlhapi ena o matha ka hodime e be butle theowa re metsotsong e 25 ka morao hora ya borobonga ke a leboa ka taxing ka mo ha o buletse lenaneo la makgulong a matala ke bele ko leboe hona lapeng mono ha o mametse makgulong ko leboe ka koloing ya hao ko leboe wena ya leng kerekeng empa o ka koloing hona jwale hore ha ke kene ka kerekeng pele ke utlwa ditaba makgulong a matala le Sedi FM bekeng ena ke le ka utlwela ka ngwana ya lemo di tsheletseng ya hlokometseng nkgonaye mmaye le ngwanabo me ke rata o leboa ba ke utlwile hore ba mpengese ba ile ba hlaha mowa ngwana ya lemo di tsheletseng ya hlokometseng nkgono mmaye le ngwanabo ntho e bohloko hakalo ke rata o leboa ya ile nga ema ka maoto ho ya thusa lapeng leo modimo mo etse ka hore le hore metsotso e 27 ka morao hora ya borobonga
o mametse Lesedi FM Sonta Bekeng kgwedi hlola matsatsi a 24 dumela ke kopa ho nka leeto le wena ke kopa o tsamaya le wena marieng ana ke ntse ke sa lebale ho phamisa lentswe la ka ho ba sebedisang paola ba sebedisang patsi ka tlung hlokomela paola e kotsi paola e a bolaya hlokomela le sefuthumatsi seno seo se sebedisang hitara yeno ya hao yeno ikotsi le yona ha o robala itime hle hlokomela le kerese e kotsi le kgase e hlokomele jo kgase le yona e kotsi haholo ke a kopa e hlokomele tloela ho lokisa disebediswa tsa dikgase ho batho ba sa tsebeng kgase tloela ho lokisa disebediswa tsa motlakase ho batho ba sa tsebeng motlakase bana ba iketsang e ka ba tseba motlakase ba sa o tsebe motlakase o kotsi hampe le wona motlakase wa phatloha ke a o kopa o ska bona motho a tla ho wena mona matsoho a le jwang nala tsena tsa hae di le ntsho e ka ke motho ya sebetsang ka thata e ka rotse ba motlakase a tshwere tanyana ya khale e rusitseng o ske wa monka lo monka ke a kopa o ske wa monka le ho monka ke se ke lokisitse mo mameduna ntlhokomedisa re motaung ka re ke jwale ke beile hantle ke a kopa hle mo mamedi ke a kopa o ske wa leka wa dumella motho a sa tsebeng motlakase ho lokisa motlakase ha hao o ske wa leka wa dumella motho a sa tsebeng kgase a re tlo lokisetsa kgase o tlo bolaya motho o tlo bolaya le bana ba hao o tlo shwa le bana ba hao ha ke lakaletse sehlopha sa Ntate Khoza Mahlonolo ha le mona se hapile liki ya Afrika Borwa Ntate Khoza ro lakaletsa Mahlonono mmoho le sehlopha sa hao le batjha ba bapalang mo le e mong ya sebetsang hlopheng sena sa hao re le lakaletsa Mahlonolo re bele hape ka jeno papading e tlang ho bapalwa ya hlopha se tswang kwano lapeng Afrika Borwa sa Sundowns re kope ho ya hodimodimo hore a ithuse ka jeno e hlole papadi ena mane Morocco metsotso e 27 hantle fela pele hora ya 10 o motho motla dumela o momamedi motla khotso bophelo momamedi hona le nako nngwe mo bophelo bo ka utsietsang hona le nako nngwe mo bophelo o ka nahanang hore jwale bo bapala ka wena hona le nako nngwe mo ka re nna bophelo a ke bo batle bophelo ke bo hloile hona le motho ona jwale ya reng ha ke bo batle bophelo bo thata o re bophelo bo thata motho a mong a ile ngata ho nna a re motaung wa tsa bophelo bo thata ka re compared to what ka re ha o nna o mpolella hore bophelo bo thata ha bo bapisa le eng
a re motaung o thata e monna motaung bophelo bothata bophelo bona bothata ka re ha o bo bapisa le eng compared to what kopa tshwarelo ka re bophelo bo mpolelelang ka bona wena bo reng bothata bo boima ho thata ha o bone le gore ho molemo ho phela ka re ha o bo bapisa le eng a ra ke utlwisise lentswe lena ha gore nna bophelo ke bo bapisa leng ka re ha o bo compara le eng ka re jwale ke batla o nkutlwise hantle ha o tla ho nna o lla hakana o le monna o re bophelo bothata ha o bone hore o phelela eng ka re ha o bo compara le eng bophelo ha o re bothata wa cha wena mothemotle ho na le motho ya llang ka bophelo hona jwale ho na le motho ya reng bophelo bo mo makaditse bophelo bo ka nna ba o makatsa o no batla bo makatse mang o no batla bophelo bono bo makatse mang ha bo sa makatse wena o no batla bophelo bono bo tule mang ha bo sa tuli wena o no batla bo makatse mang bo keke ba makatsa mo aisane wa hao hobane wena o batla hore bo makatse mo aisane wa hao bo tla shebana le wena bophelo bo matsongana bo tla shebana le wena bophelo nako ngwe bophelo bo ka o tsudisa wa sala o le tjena bo ka o tsudisa bophelo nako ngwe nako ngwe bophelo bo ka o bontsha dintho tse o neng o sa hopole le ho hopola gore o ka di bona bophelong o neng o sa hopole gore o ka di bona bophelong o neng gore ho hang ho ne o sa fihle go wena gore ntho e ka reng ena nka e bona bophelong bo jwalo bophelo bophelo bo ka o tsokotsa bophelo bo ka o tsokotsa ba o tsokotsa bophelo ba o etsa washing bo ka o tsokotsa bophelo ba o etsa washing nako ngwe bophelo bo ka o furalla le ho furalla hona le nako e bophelo bo ka o furallang ka yona o be le nako e o bophelo o ka bonang e ka boemetse ho le wena o na le nako eo bophelo bo ka o shebang ba o makalla ba o sheba bophelo ba o makalla nako ngwe bophelong ba hao o ka qetela o bona motho e mong le e mong e le sera sa hao o ka qetella o bona motho e mong le e mong bophelong e le sera sa hao nako e nngwe bophelong o ka nahana le dintho tseo sa tlamehang ho di nahana o ka nahana le dintho tseo sa tlamehang hanyane fela le hore o di nahane bo shebile bophelo bo makalletse hore o mang o eng wena bophelo bontshe ha hao bophelo bontshe o tswe ha hao bophelo o hloye bophelo jwalo ka monnenwa a ileng a tla ho nna a re ha ke bo batle bophelo ke bo hloile a re bophelo bothata ka re ho yena ha o bo bapisa le eng ha o re ho nna bophelo bothata ke a utlwa hore bothata empa o bo bapisa le eng
o la tsamaya lekgolokgolo ya tsamaya butterfly ha o bo bapisa le eng ha o tla ho nna o lla o heletsa o le monna o theola meokgo o re bophelo bo thata ha o bo bapisa le eng wa tseba nako nngwe bophelong ba hao o seke wa kgolwa dintho tse ding tseo di nahanang nako nngwe bophelong ba hao o seke wa kgolwa dintho tseo o di nahanang seke wa di kgolwa bophelo batho ba ka tsheha ka wena ba tsama ba qoqa ka wena ba tsama ba nwa ditie ka wena ba tsama ba inwa majwala ka wena bophelo bojwalo bophelo empa re go botse mo mamedi re bophelo bo be jwalo ho wena na o ile wa batla go baneng bophelo bo le dinale tse kana ho wena go baneng bophelo bo le meutlwa e mekana ho wena go baneng bophelo bo ntsheditse marumo go baneng bophelo bo supile ka marumo na o ile wa nahana ba boqala bo supa ka marumo ha bo supa ka dinale o so bile o lla ka motho a itseng ho na le motho mengwe o bophelo bo mo etsetsang jive kore ho yena mona di a duma ntate ke bophelo di a duma di a mporoza di a duma bophelo bo mo etsetsa jive e thata motho a ba re kilowe motho a ba re ho na le nkgono ya itseng ya ntoyang a ba re ho na le mang ya itseng ya nketsang tjena nako nngwe ho rona hape o tjhaba se setsho motho a qetella bolaile motho e moholo a mo gaggathile a mmolaile ka sehloho a re motho enwa o etsa hore bophelo ba hae bo seke ba tswela pele motho enwa o etsa hore bophelo ba hae bo yeme ke itse ho wena ha o re bophelo bo thata ha o re bophelo ke mona o sulafalletswe ke bophelo o tla o re mo mamedi ke mmutsitse motho ona tlileng ho nna ke mmutsitse ka mmotsa o nang tshebile mahlong ka re ha o bo bapisa le eng ka re o re ho nna bophelo bo thata o theola meokgo mo ke a dumela ke a utlwa empa o bo bapisitse le eng compared to what ke la ba ka mo phaphela ka bua tshgoa ke tsebe motho motle ho na le ntho e reng ke bule mehala ho na le moya o ntshutsutsang hore ke bule mohala mo mamedi a mpolella hore hona jwale bophelo bo mo etsang mo mamedi a mpolella bue le nna hona jwale ke bule mehala a bue le nna hona jwale hore na yena bophelo bo mo etsang hona jwale jwalo ka re bua gore bophelo bo mo etsa eng hona jwale bophelo bo ka etsa hore batho ba nahane ntho tse ngata ba nahane ntho nako nngwe ba nahane ka so kopane hloho ba re motho eno a sa le yena eno motho eno wa hlanya batho ba bue ba tjho wa utlwa kitseng ba tjho jwalo ba re eno sa hlanya eno boka o tsosa o seng hona wa tswa wa tsamaya bophelo o sa tsebe re na o ya kae bophelo
bophelo ngwana mme bo kgona hore ha bo hlasela ha bo duba ha bo roba ha bo ntsha bohlale hona le nako nngwe nako bophelo bo ntshang bohlale hona le nako nngwe nako bophelo bo ntshang bo clever hona le nako nngwe nako bophelo bo ntshang o tseba haholo hona le nako eo bophelo bo ntshang ho nahana le hore o a tseba o sa tsebe ke bophelo bo mme bophelo bo etsa jwalo hona le ntho eo bo intshang ho wena mona hore hantle ntle wena o mang hantle ntle wena o mang semelo sa hao kore bophelo kore bophelo bo etsa hore hantle ntle kore jwale bo batla jwale bo sututsa hore hantle ntle wena o mang o mang nako nngwe bo bontshe bophelo gore ntho o iphelelang bo bontshe gore a ko bona o phelela eng bo bontshe bophelo gore a ko bona o phelela eng bo bontshe bophelo bo bontshe bo e behe hantle ntho hodima tafole bere a ko bona o phelelang a ko bona ntho o iphelelang bona o phelela eng bona ntho o iphelelang bophelo empa hona moo hobane bophelo ke mistress bophelo ke titjhere bophelo ke titjhere bophelo ke university ba ruta bophelo ke TVET bophelo ke college bo ruta bophelo ke college bophelo ke TVET bophelo ke technical bophelo ke university bophelo ke skolo bophelo ke sedikadikwe sa ditebele bophelo ke sedikadikwe sa ditebele bophelo ke lebala bophelo ke lebala bophelo ke skank boroto bophelo ke skank boroto bophelo ke skank mamela ngwaneso wa tseba ha o hlaha dintho tse ka reng tse ha o hlaha ntho tse ka reng tse bophelong ke a o kopa batla moo ka dulang teng o le mong batla sekgotlwana sa hao moo ka dulang teng o le mong ona lapeng moo jareteng moo le mong o dule e re ha o qetile o itekole o ipatle o tshware pene
o ipatle wena o itekole wena ka wena o itlhatlhobe wena ka wena o tshware pene o ingole wena ka wena gore o itlhatlhobe gore ke mona ke nna ke mo ebe a se nna na ebe a se nna na ya yentseng gore ke be mona mo ke leng teng ka tseno ebe a sena o ko ipatle o ko ipatlitse o se ke wa kholwa ntho ye nngwe le nngwe bophelong ba e tlang ka mona ka hlong ena e tlang ka mona ka bokong bona gore o ko ipatle o dule fatshe le mo o ipatle o nke buka o ngole tshware pene o ngole o itlhatlhobo ngole o re ntlha ya pele kapa o ka nna wa qala tlase kwana 10 ngole ere ke etsa mohlala o bo re bophelo ba ka ke phela ka hodima moputso wa ka korongolo gore wa tswa gore ke phela ka hodimo go moputso wa ka ke fumana diranta tse 10 empa nna bophelo ba ka ke bo beile diranteng tse 20 kapa diranteng tse 18 kapa ke bo beile ka hodimo ka ranta fe ngole fatshe gore nna ngole o ingole ntho ingole fatshe ke tsa mohlala re kelate moruti maine metsotsong 10 ka mora hora ya 10 re tla be re ya mabenkeleng metsotsong 10 hantle fela ka mora hora 10 re tla be re nka mabenkele re tla be re potlaka le yena re ya mabenkeleng moruti maine dumela Mofokeng Phoka metsotso ha jwale re a ho ye mmedi ka mora hora ya 10 ngwana mme kopana le nna re mothemotle ha ke tsoma phoka ke batla ngwanenwa wa chiefi ke re Mothemo tere re utlwe moruti maine o sa le teng o tla re inela matsoho metsing hle re kopa tshwarelo haholo moruti maine khotso ntate Motaung moruti wa bophelo bothata ha utlwile o nyoloha ka yona ho yona ke ne ke sa dudisega haleluya ha o re bophelo bothata ya ba ke a mmotsa mothelo ke re a bo compara le eng ntshwarele maine o re ho yena ha re bophelo bothata oh yes o re ha bo bapisa le ke nyena ye re ha o e hopola kapo ye o e tseba mo tlang hore bophelo bothata ha re maine ha re tsamaye hle monna ntate Motaung ka jeno lena ha ke tsebe hore na modimo o buile eng le wena maine empa yena e kene ntlong ye nngwe le ye nngwe bophelo bothata maine mane yena ntate Motaung e kene hohle e otla hodimo e ya fatshe e ya pharalla dikarolong tsohle re na le mantswe ona ntate Motaung a re bophelo bothata ebile o re motho enwa neng a bua le wena o itse
o hloile bophelo. Hallelujah. Ah, Hloile bophelo bane dintho tse etsahalang bophelong ba hae ke dintho tse wa sa di utlwisising. amen, amen, amen. Ntate Motaung gore dintho tse mo etsahalang ha kgone ho di emela ke ka ho wa re Ntate Motaung ke bua nnete ke hloile bophelo. Ntate Motaung ha ke tsebe gore nna ke manye re bua le yena o se hona ya reng ke hloile bophelo lefatsheng o tla ka ska ka kopana le manga o tla ha ska hlantshwaetseng he bophelo. Oh, Bophelo ha ke bo batle. Ntate Motaung Morena Jesu o ile a bolella barutwa ba hae re le tla ba le mahlomola a mangata lefatsheng. hallelujah, hallelujah. O ba bolelletse mme o bolelletse rona re le tla ba le mahlomola empa betang dipelo ba ne ke hlotse lefatshe bophelo. Bona di dintho tseo re sa di lebellang Ntate Motaung ka lebaka la nako. Ah, ah. Ke kopa o ye leqhepeng la makgolo a mashome a mane a nang le metso e meraro ka jeno le ha o ya bukeng eo leqhepeng le ke kopa nna le wena re ke re be borakgwebo re tlo sheba temana ena ka leihlo la business. 443 Ntate Motaung re bukeng ya Jobo empa ke kopa ke re mo atamele ka tsela eo a soka a atamelwa ka yona bophelo. Ah, my. Bona di dintho tseo re sa di hopolang Ntate Motaung nna le wena re ibrele tsa kgwebo. Hallelujah. Re lo etsa ntho ena kgwebo e bitswang due diligence ke yona re lo etsa re lo penya re lo sheba rona kgwebo yena e na leng eba temana ya pele kgaolong ya pele monna Ha e tloa e se re monna o na le teng naheng ya Utse. Lebitso la hae e ne le Jobo. E ne le motho ya tsamang ka ho loka le ka bokgabane ya tshabang Modimo ya sesefang bobe. Ke ema hona teng mona maine re kgone ho Ntate Motaung eo re buang ka ena ke monna re a wa mabenkele motse wa Utse. ema hanyane moruti maine hanyane fela re tshware mabenkele hanyane fela Mofokeng hanyane. Lesedi FM ke moleng o ka tswela pele Mofokeng. Ntate Motaung a ke re lo sheba di-balance sheet tsa motho Hey, re ke re bone di-income statement tsa hae re shebe di-cash flow tsa hae. ah, Moruti maine jale ha e ka re bua ka tsa kgwebo ke kopa re mo atamele pele nanong la makgolo Jobo a shejwa ka tsela eo. amen. Temana ya bobedi e re Ntate Motaung e re o na tswetse bara ba supileng le baradi ba bararo. Temana ya boraro Ya boraro e re leruo la hae e ne le dinku tse dikete tse supileng le dikamele tse dikete tse tharo le dikgomo tse lekanang dijoko tse 500 le diesele tse tshehadi tse 500 le bahlanka ba bangata. Monna eo o na fetisa bana kaofela ba botjhabela ka boholo. Ntate Motaung ha re sheba Jobo re bui ka leruo la hae empa hopola momamedi taba ya rona ke ena bophelo re hlahelwa ke dintho tse re sa di lebellang. Hallelujah. Le ha o le jwalo Ntate Motaung o itse maemong a jwalo ho na le ntho e re tshwanetseng re etse momamedi ke kopa re ke re shebe Jobo Bibele re o na le dinku tse dikete tse supileng a ena le dikamele tse dikete tse tharo a boetse hape a ena le dipholo Ntate Motaung tse ka lekanang dijoko tse 500. Bua maina, bua nda. Ho bolela hore Ntate Motaung o na ena le dipholo kapa o na le dikgomo tse 1,000. Ha, o na ruile ya Ntate Motaung ya o qetela a ena le diesele tse tshehadi tse 500. ha. Jale ha re shebe ka leihlo la kgwebo ha eba Jobo Bibele re bolella taba
Tate Motaung ka mantswe a reng bophelo. Bophelo bo hlaha kapa bophelo re hlahelwa ke dintho tseo re sa di lebellang. Dinku tse kete tse supi. Bebele ha ya re bolellana o na etsa eng empa Ntate Motaung nna le wena ka leihlo la kgwebo ya pele. Yes. Jobo o na le industry ya diaparo kapa textile industry. Ai, Maine. Hobane o na kuta dinku tsa hae boya a bo nka ho lo etswa diaparo ka tsona. Kakata. Tate Motaung ke re shebe bomamedi tsamaya le rona dinku tse dikete tse supileng boya ba teng. Motho enwa e ne se dinku fela empaneng boya bona bona bo rekisetsa industry e etsang diaparo. Mohlomong Tate Motaung o na le di-shares company eo. Tsamaya Maine, tsamaya hle. Ya bobedi Ntate Motaung Bebele re bona a ena le dikamele tse dikete tse dikamele nakong ya kgale di ne di sebedisetswa ho isa dintho hole. O bolela hore Jobo o na le industry ya logistics, o na le industry ya thota dintho di tloha Bloemfontein di ya Venberg di tloha Venberg di ya mane Matwabeng. E ne le mofuta wa kgwebo o Jobo a neng a le ho. O na le transportong tswela pele. O na le transportong Kakata. empa ena ya dilori hobane o sebedisa dikamele. Kakata. Ntate Motaung ha wa e bona o na sa sebetse fela ka tsena tse yang hole empa ne ona sebetsa ka tsena tse leng haufi bane. Bebele e re ona a ena le di-esele tsona local transport. Ke kopa ke re shebe Jobo ka leihlo la kgwebo a logistic fela empa re mo bona ke le ka hara taxi. Tate Motaung ka di-esele tsena a phase 1 a ba isa phase 3 ba tloha renkeng a ba isa hae. Jobo e ne le mofuta o jwalo wa motho. Ke nnile ka mo tlodisa mahlo Ntate Motaung ke shebile dinku empa ke sa utlwisisi hore ho na le mao a neng a hlile a sebetsa teng. Jwale Ntate Motaung mo shebe ke Jobo o industry ya diaparo. Okay. O transport ho bolela hore ke tsena dilori tsena tse kgolo. Amen. Jobo o industry ya ditekesi bana jalo go tlosa samane empa neng bakeng se le se ya o qetela. Amen. Bebele re ona a ena le dikgomo tse ka bang dipholo tse ka bang 60. Monana e ne le ra hobane ho ne ho jalwa ho ne ho le. Okay. Ntate Motaung re buile ya Jobo re mo shebile ka leihlo la kgwebo. Amen. Amen. Ha re kata mo sheba o tla mantswe ya are monna re bophelo bothata ka letsatsi le leng ke shebile nako Jobo ke nteka. Ai, Maine. Ai. Mana ya leshome le nang le metso meraro kgaolong ya pele bophelo a tsile botswana. Bebele ka letsatsi le leng ha bana ba hae le baradi ba jaba ina tse ini ka tlung ya moholwane wa bona ha fitla le mosa baraba bana ba hao Jobo. Mommamedi mo tlere hanyane Ntate Maine o tsamaya a ntsa kgaoa technology ne batla hore etsetsa mohlolo metsotso le 17 ka mora hora ya 10. Ntate Maine ke tla ho wena ka tsatsi le leng ha thwe bana ba hao bara ba hao ka tsatsi le lena. Mommamedi hona le ntwe ke nahanang ho etsa kwano mona hona jwale hobane ke na technology e batla hore phoqa haholo le mora Maine fela ke tla leka makgobonthiti hona le ntwe ke tlang ho ileka kwano ka potlako a tla tsebe ho kena mona pele re ya mabenkeleng pele re tshwara mabenkele. Wow. Pele re tshwara mabenkele hle Momamedi
ke tla leka gore ke kopane le Maine ka tselanyane nngwe itse pele re tshwara mabenkele mora Maine ke batla o kena go wena gona jwale mo Fokeng wa ka e re kutlo gore na e re tle ke kene go wena o moyeng gona jwale ntate Maine ka gona ka mo ke kene le wena ka teng e re kutlwe hantle gore na wa nkutlwa mora Maine wa nkutlwa ntate Motaung ke utlwa hantle tswela pele ka Jobo motsotso fela pele re ya mabenkeleng ntate Motaung ka letsatsi le leng Bebele re temaneng ya 13 ka letsatsi le leng ha baradi ba hae ba ne ba ija ba etwa ka tlung ya mogolwane wa bona ha fihla le ngosa go Jobo la re dikgomo di ne di lema di diesele di ne di fula pela tsona ya ba sabia ntate Motaung ba di wela godimo ba di ha ai man ate bophelo ke ntho bona ntate Motaung go kwa di channel e leng mo Jobo a sebetsang teng le kaleng lena ka industry ya makoloi ya mago yes di tshemo tsa haitse le ma bophelo ke ntho ai man bophelo ke ntho ntate Motaung ke mana ya leshome ne ba le metseng mere motho ya wa re a sa bua ha fitla e marmollo wa modimo o ile le godimo o tšhisitse dinku le badisa o pola dinku boya boafa o bo rekisetsa industry ya diaparo utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele moruti Maine Jobo ntate Motaung ona ruila ma di ntho ka ofela le re ha ba la temana ya 13 ere ka letsatsi le le o thola pizza papaneng morolo ona tsano ka o ja dinku tsa hae Jobo ha kone ke kopa go di malentse go supply industry ya textile ke mana ya le tsitsupileng re ya wa re a sa bua ka boela ha fitla mo ngare ba kaole ba di papa tse thata ba di hapa ba bolaya le ba disa ka lerumo ke phunyuile ke notsi go tla o fa ditaba tsena go tla o behela 18 re ya re wa sa bua a tla ye mongare ba ra ba hao le baradi ba hao ema ba ne ba ija ba ena beini ka tlung ntate Motaung ha ke tsebe na ke mang a ka emelang taba ena monna eno ke ba tlatse monkgo ntate Motaung ke ba tlatse monkgo bophelo ke ntho e tswang Jobo o na le ntho nngwe le nngwe ntate Motaung transport industry nyane locally mona ana le eng Jobo yena o na le masimo ntate Motaung ana le maplasi ka letsatsi le le leng motho a loser a mashelwa ke important fela Jobo wa itseba ntwena ntate Motaung re mo mamedi ya tjebe re na le dipaki tse ka buang nnete moruti Maine ntate Motaung ke taba eo o nna ke dintho bophelo bona ke na le bona ntate Maine moruti Maine ntate Motaung ke tseba maemo Jobo a lahlehelwa bophelo ke ntho e jwang bophelo Jobo a lahlehelwa ke ntho nngwe le nngwe kgwebo hohle wa fela ntate Motaung dintho tsawa tsengwe le nngwe ya senyeha bana ba shwa ntate Motaung emba yelo ana le bana ba batle hallelujah le fula ba ntja be masoso bophelo ke ntho e jwang monna eno ya bitswang Jobo ntate Motaung ke kopa re mo shebe ha re ya pejana hobane maemong a jwalo ntate Motaung Bebele re bolela gore le ka Jobo a tla nna ke ne ke na le no tlo thusetsa Mme Jobo a tla ka fihla ho yena dali mamela tshotse phela ka kibo dali moratu rata modimo ena Maine ha ka tla le wena o rwa ka modimo wa o qeta le wena o shwe
bophelo ke ntho e jwang hobane o lebelletse hore ke yena motho a tlatla a o tshehetsa a o fa dipolelo tsa kgothatso empa ke motho a o tetebetsang o na le momamedi ya ka phatang hare ha o na ntho e bohloko jwalo ka yena moruti ba ile ya hore ebe o kopane le diphephetso bophelong motho a tshwanetseng a o thuse a o kgothatse a ba o tetebetsa ntate Motau sheba temaneng ya 20 e ba re tla tabeng ya hao yaba Jobo o wa ema a hahola kobo ya hae a ipeola hlo a itiela fatshe a khumama a re ntate Motau ke ba ile ya hore Jobo ha maemo a ditjena kelello e tlo fapana o tla ba hlanya tla ba tla sa tsebe rona taba tsa ikeng ke a di mamantshwe ha momamedi e ska ba ya feta o ka lebala eng kapa eng empa ena o enke hore maemong a jwalo tseba mo o dulang teng maine ha dintho di pota ba tla mo ka dulang teng ha dintho di pota di sa kopane a ko etse sebaka space sa ha o mo dulang teng o nnosi ha dintho di o potela di o shebile di o jaivela ntate Motau o tshaba le o tswela ka ntlha hobane batho ba tseba taba ya hao e dutse social media o tshaba le hore o ka ya tshela mafura mo o tshelwang mafura teng ka baka la diphephetso tsa bophelo hore maemong a jwalo ba tla sebaka mo tla dula teng ke mana yena ya 20 Jobo ha hola diaparo sa hae o ipeola hloho wa khumama ha ona motho a phela hae ya phele ke yena jwale o etse nako ya hao le Modimo tswela pele tsena ha di sa sebetse a ko kene phapusing wa tseba ntate Motau motho a na le hole ha na bone Jobo a tshwere le hare ona a nagana hore Jobo o tlo nka bophelo ba hae empaneng ha na beola hloho ya hae Jobo o na re ho Modimo ntate ho na le dintho tse ke sa di utlwisising empaneng ha ke beola hloho a ko ntjhafatse tsela eo ke naganang ka yona a ko kgale moriri fatshe a ko kgale kelello ya ka fatshe kana fatshe a ko kgale meralo ya metjha fatshe batho ba le banagana o fedile Jobo a kena phapusing a beola hloho Modimo o ka mpha moriri wa motjha hape o ka mpha di-idea tse ntjha hape o ka mpha business tse ntjha hape Modimo ke a o tseba Modimo wa ntho tse kgolo ntate Motau sheba kgaolo ya bobedi ke maneng ya borobedi ke a ho yona ke mana borobedi kgaolo ya bobedi temaneng ya borobedi buka ntse le yona ya jona e re ke bone kgaolo ya bobedi Motau ya kae le wena nako e re tshwara tjena ke mo kgaolo maine mphe hape man kgaolo ya bobedi hona mo ho jo le kapeng la 444 temana ya 8 mo re reng anka lengeta ho ikgwaditla ka lona anka lengeta ho ikgwaditla ka lona a ntse a dutse thotobolong o itse o tsebe mo o dulang teng momamedi kan ane kgaolong ya pele temaneng ya 20 le hare le neng leo a neng a ipeola hloho ka lona o na re Modimo mphe kelello e ntjha hore ke shebe maemo ana ka tsela yo batlang ke a shebe ka ona empa kgaolong ya bobedi monna ya dulang ntlong e ntle temaneng ya borobedi bebele a nka lengeta a ikgwaditla ka lona a dutse thotobolong ntate Motau ke kopa ke offrente lebaka la hore a dule thotobolong re a tseba ke mo tshelwang dintho tse sa hlokahaleng re tshelang dintho tse ditshila tseo ntate Motau di thoke ke re sa di bakeng ka tlung re di sa thotobolong Jobo ha ya thotobolong hore ho Modimo ntate ho na le ntho tse ke sa di hlokeng so ke kopang ke siya thotobolong
Modimo wa ka hona le dintho tse nsitisang bophelong ba ka ke kopa ke di lahlele photobolo momamedi go le rona tsamaya le rona Jehova ga sa utlwisisi o fa le ba dulang teng hantle o dula phela Modimo ya ntate Motau temana ya borobedi jo bo sa re ntho mo le mo di gata ke di sia photobolong ntho ya mo le nngwe gore batho ba ntseile ha kae ke di sia photobolong Modimo so ya ka se ke deotse mphanto tse ntšha thomo le nngwe jale ke sia photobolong ke lahlela mo ntate ka lebitso la Morena Jesu ga bophelo bo sa sebetse ha ona le dintwa le diphephetso Modimo wa rona a ko re fe kelello e ntšha re fe mahlo a gago gape re thuse tsena tse re sa di batleng re di lahlele photobolong ska ba ga di lata re di tlohelle photobolong go nyama o tsewa lahlele photobolong re rapela gona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen re seke ra di lata re di lahlele photobolong re di tlohele photobolong maine di tlohele moo ska ba di lata le mohlang ba ka bashang ho hopotsa mohlang bophelo bo ne bo le bobe o hana ho tlela photobolong go na le tseo ya le tshwanetseng o hana ho tlela bohloko le dikgapeng ha re tsebele pele go na le batho ba temotaulela le mokgwa wa ho hopotsa photobolong ya hlemaine gore ke a hana ho ya photobolong ke a tseba ho na le dintho tseo ke di lahle phoso ke ho ya ha ba batla ho ye phoso ke a ka mo ba reng o etse ka te momamedi a ke tsebe na o ka o na le ntho tse re di tlohele photobolong ska ba hlotso ya photobolo momamedi o ka ska ba hlotso ya photobolong lahlele mo maswabi bohloko mokhathana lahlela photobolong o tsewa lahlela photobolong ntate Motau moruti maine o yo lahlela photobolong matla gore re fe Modimo sebaka a itse mosebetsi amen hallelujah ai motho motle re fella o ka le reka lenaneo lena ya e ba lenaneo la hao gona jwale re kena tshebeletsong ya o seng hona